pada cicing itu, oh, maka hatu ga cicing atau dulu nasan. Iya nama kanja na pakai ko padangkan. Ciciro itu angka paramatan nasa iya ko paramatako makanya ipakai dangkang. Iya ko pajaba makanya na pakai ye. Iya ko pa agasana tamang ngurusok-ngurusok makanya na pakai ye. Makadaka aro ya dia siya mana na tau musrik mana na yamakwe. Pa na yakini mana makadaka. Kata malasa doa yang dibaca kita untuk terhindar dari penyakit itu adalah doa tolak jin. Jadi aja tamasela. Maka dalete kay naseta mi palete tapakan dia kibawan ni Pak Dongat tabenteng untuk kita supaya dia nalete kiki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Syukur ki marajal lori pong Allah taala. Nasaba papedalle tepak kue topa nikmat kehidupan nasaba narampi ale malabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rilalanna sidde hadisa namakada an-naumu akhul maut iatu tinroy masila surang si bawa mas sahabat ikuidi dengan kematian. Nah, sebab setiap matin roki kuani itu adalah kematian. Makanya Pak Dong kami malampi rilalana agamata yanaritu Pak Dong riolo melona matin rotasi di ata. Justru nareko ibuka i dua telu kita nataupan rite berkaitan masalah doa. Unron kami malampi Pak Dongan nasat si ata yanaritu menjelang tidurnya dibanding dengan doa sesudah sholat. Cuma iruidi Pak Dongat takumelo ki matinro biasa yalay kami mapuncoy. Bismika Allahumma ahya wa amut. Atau baca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Ya miru biasa. Si bawa itambah ini suratul Fatihah, itambah ini surah Al-Ikhlas, Al-Mu'awwizatain, kulon subrat bil falaq, kulon subrat bin nas, si bawa ayat kursi. Niyak berunga ngoko pala limay na payas sapo ngoko atakalewe. Pak makadai nabita mandi ayat. Jadi ya sange mandi ayat. Iro ayat baraka na yasabu ngoko atakalewe. Jadi ajak takada nareko angka tau pura milau doang nasapu ngoko atakalena. Nabita tu pigawi nasabak ya komelo imatin ro nabaca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas. Kulon subrat bil falaq, kulon subrat bin nas baya kursi nasunnakan nabita ya berunga ngoko pala limay. Napa ya sapu ngoko atakalewe wat dingi sapu. Roya samandi aya maka dia bicarogina isalipuri aku rawat akalewe. Aku pak bicarogi tapi aku bahasa Indonesia maka dia mandi ayat betul dengan pada maklalai dio pak itu kotok dio ibolo watakalewe tapi pala lima mi itu nia micui maka dah kamasi ke maka dia berungan na micui na penasusong kota kalian ade maka dami mandi ayat betul dengan ya sapung. Ina tu koto pura milau doang
ya sapungi tapi angka pak donga dena wading dena kada jero dena wadi maklam to pandita masarolak bi inareko deni sapung ega nareko pak donga patola abala yaitu iman tasyapi iya ko doa tolak bala de itu nangolok ko lewe lay giling ilimel layolo ya jadi dena ngolo makoy dibaca Allahul ladzi la yadurru giling atau makadaki bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim Allahumma dafa'annal bala wal waba wal ghala wal fahsya jadi dini pengeluh ko lewe pengeluh yolo maka dia ko abala aja ni baru ko lewe pengeluh yolo ipat de istilana aja to nia sepuang yaitu ampai ko to pura kunu denia 15 ukur rupai. Nah, makir apalagi kalau kunut laknat wah ayah kayak ini yang kunut Palestina kada aja mau bawa lokui alemu yero abala ya naruh nak kada manolak jadi lagi gilingi pala 5 layolo aja yang kakama tau runtuk milau dona takon apakah si gilingan ngiliman layolo tak kada angkasia ajarak baru dena jarak baru ini memang kurang paham gitu. Jadi pak kadangkala tuh tasi dia tahu ya dena pada ni senge mandari tak pernah salah mestinya makiru ya ku tenain kada magi nakoro supaya tak tambah pak disangang itu agamanya kan makiro pak nah itu doa sebelum tidur biasa ke kita na itu doa kabel naum itu biasa baca melu 2 jam napa letuk maka dah kak ya ku ya pak guru ngoko jamaah kira-kira aku dia napaki aku 2 jam melo tamatin roni baca 2 jam pinapa selesai ya ku tatik si dia natullah matin ro mena dapi subuh dia patu matin ro itu dia memang kada iya naro ampai to pandrita nalami ro kami nama ponco istilahna nalemani tapi kecuali kayak ulama-ulama khusus itu memang naamalkan jadi ya miro Fatihah kepa kul wallahu katallu kul bil falaq kul bin nas ayat kursi 2 ayat terakhir Quran suratul Baqarah amanar rasul kemudian subhanallah katallu puluh alhamdulillah katallu puluh Allahu akbar katallu puluh kemudian alhaqumut takasur kecicang kemudian subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billah kapitu napala ilaha illallah baca kasiratu napa sada etangana letu capana namu ya romarajito ni dengan tapi masing-masing ada gunanya makanya nabi nigi baca suratul Fatihah kepa komelo imatinro na podangi ro Aisyah pada tu ko masik dakai 1000 dirham siaga ro angkat na si dirham kagak pangumroh ko iya ko kira-kira sekitar bila apa juta 40 juta lebih kurang lebih 40 juta jadi makomeki mega kapasida kata tabaca ni Fatihah iya naro una baca pada mana mota mak baca angka baca kepa angka tapi angka tahu pandrita na tambai giji roaga gesan na makada iya Fatihah pamulangi nabi tamu kiringan iya Fatihah kedua sininna nabi nia suruh si bawa malaikat iya Fatihah katalu sininna salangarone salamakun raya mukmin laki-laki mukmin perempuan mapamula yaitu gangka matewe napa ya kapae kedua tahu matamu guru-gurumu si bawa alemu naruh kena apa jadi hilau doang yang kena makur orang kata na baca bawa mi akapa yang kata na peruntuk kangi maka dia Fatihah pamulange unia kangi untuk kiringangi loko ale malabina nabita yang itu nakada ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin al-Fatihah yang kedua ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassolihin wassahabati wal malaikatil muqarrabin wattabi'in wattabi'it tabi'in. Kemudian yang ketiga Allah ila al muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat.
napa wa kulluhum masahina wa masahina wa ala nafsi wa ruhi, kemudian wa auladi, kemudian napa tamani wa ummi wa abi. Napa baca Al-Fatihah. Makiro ya kode ta apalai maka da makasih atur jing sakarape ko si carana akada bani upata tapai apalana patehlo kusinina atanna po Allah taala matapa isi bawa den kesan mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Selesai. Jadi ya miko makana baca bani Fatihah ta baca nih kiro. Tapi iro kan mancaji pak dongeng iro ko agamata ang kami matoje agaga yang khususkan ayat angka khusus aso angka khusus atanna po Allah Ta'ala angka khusus malaikat nabi angka khusus. Jadi istilahnya dena pada mana namo manipada nabi namo manipada malaikat ina angka khusus pada mu malaikat tapi iro malaikat angka istimewakan. Ayat makotoh pada ayat tapi angka istimewakan. Kaya ro ayat istimewa. Dua ayat pacapuran na suratul Baqarah. Istimewa ya ro. Kenri monro na istimewa. Makadai na bitta. Nigi bacai akacicak kawan nibi. De naganggui setangia tu. De naganggui jing. Gang kasubuh. Jadi sitongan na yaro ayat ru'ya yaro. Namo de na ta'ala parru'ya. Nang kena jero hak desa na. Tidak akan diganggu bahkan santet betul ngene agak sehere. Kung katau to limelo makiri-kiring ilmu hitam apa jitomi tu na pake de na lete la sai ko tanajing. Yana tu nakado ko hak desa de itu gagal la sasilele istilahnya de itu gagal penyakit menular. Kukuye hadesa tabuka negara hadesa na nabite angka asera hadesa uruntu angka kita aku boleh pura wali ensiklopedi hadis nabi lebih naratuna sabu hadesa na nabita lau buka yero asera hadesa uruntu bicara papalap bangi makada ina degaga ya tulasa lete walena melo lete agami pe palete jinge mi palete. Jadi jingge, yaro jingge, ya naro bawel saya, yaro sahabat, pada miro kalat di desa pak, maka desa pak na pedang nabita, mape ko to polisi runtuk si bawa tahu na to malasa, istilah loki okoro, sida peki na tako, macawe ki magi na lete kitoki, pada kopit desa to, magi na koto si gesa na lete, berarti kami to lete, maka dia nabita de. Jimmy paletei, ma pernah pemakai nabi tanah purangnya sahabat ya pak dia pernah tepak menaruh panas ai mana na yalami je maka dari nabi ya ko makada ko pe la salete lete pinapang ka yero tau pamulangin akan naniga na paleteki yero na pau nabi maka dari yero tau pamulang malasay niga na paleteki ko makada ko lete pinangka jika makiro yana tu ampai nareko angka tau malasa doa yang dibaca kita untuk terhindar dari penyakit itu adalah doa tolak jin. Jadi aja tamasela maka dalete kai naseta mi palete tapakan jaki bawa ni pak dongat tabenteng untuk kita supaya dia nalete kiki kama komiro yana ro pak dongang ibaca dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah kemudian angka to ayat kursi. Ikan namo ayat aku kurangi. Magian ya kursi. Megala ada gunanya. Maka dia Nabi tanigap baca kau pure masam saja perlu hadis saja. Siapa yang membaca sesudah sholat fardu satu kali, ia tu tahu pallawangi si bawa suruga. Tanya neraka, pallawangi si bawa suruga amat yang ngemi. Agak maknanya rumah kada pallawangi si bawa suruga mata yang betungan nah. Iya kau mau baca muya ayat kursi kau pura kau masam saja perlu natako mate kau sebelum tama asarae oko kau suruga monro apa makanya ya palawangi kau si basuruga amat ngami iya na tu nonro na baca imangnya iya na tu kau pura mak beresalang assalamualaikum warahmatullah pak makanya guru ta profesor doktor Quraisy
Katawita penjelasan nagurta Profesor Dr. Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, naruokui angka ko kita narampe tau pandrita ya angket kaji wihat desa ulama paha desa makada iya ko sampajak biasa selain sampajak tomate deni tariwa barakatuh. Jadi ya ko sampajak biasa makada bami assalamualaikum warahmatullah. Deni tambai wa barakatuh. Tapi ya ko sampajak tomate iya narona tambai bi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pure nataliti tau pandite makada kiga wattu na baca nabi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh latu capakna makadai sahabat iya nareko masampajak tomate. Tapi iya ko masampajak biasa makada bami assalamualaikum warahmatullahi. Iyo powita ko Muhammadiyah naladuay. Law atawe garo makada assalamualaikum warahmatullah napalo biyo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naladuay. Iyo po idi benibawa biasa kepat rumah nangi ang katode nalay itu. Jadi pak iya tu beres seleng ko sampajak tomate no tu ilimay masamang itu mak beres selen na ilukai na limay madaka walaupun itu dianggap merupakan sunnahnya ya. Kemudian iya roon na ayat kursi ro na pamakada na bitta awal na iya gagaywe iya ro Abu Hurairah yaling itu gasuko na bitta jagaywi karoma seka na sahabat. Jadi istilahnya padahal di mangkok kada basnas yalengi tugas jagai biaro karoma sakka maka da ikut jagai wi kubolana gudanna natako herangi maka da magi nang kaji kuwan niya gagay na puro pakanjak. Alhamdulillah. Puro pakanjaki atoro na magi ko ina magaru-garu nang talacak mo gudang magiro nang kamagaru-garu ya ko tama si ina samanang katau pura malay na talacak gudana ay makada ya urera melo ka jagay inulang katau je minawi itu pa idi apo je suruh jagay monro sisa ngoko na podangan kada patama ka kurilala ngoko ka rilala mi monro lacak polis saliwang tama no kurilala gudanna sisan na tanga bani katonga hatau lomalay rogagay na pari kumpi na pari tarongi nasa di ngabot sa pratikang natikang nasa iya na pali minnaw isakka natikang makadaya napi minnaw isakka we na podam manihan nasa we at dampangi ka Abu Hurairah ang kakasi anak ko si babay ne kumaliwasala da rode gaganan rebe iya miwat diwale makadanya Abu Hurairah ala ni pala o nak Muhammad liwasan wajib tutungan iko meman nati pandre ko iko na de kamu andre ala ni nala ni moto sisan na matin Abu Hurairah moto isubu lay masigi nape ko masigi nakada nabita aga na sa tamu mo Abu Hurairah hasil ng Abu Hurairah manis sang nabita ro na di pa nang kaupodangi makinabita aga na sa tamu mo nasang manigara ya Rasulullah ang kabayne na si bana na kasi maliwasang yang pay naling makinabita makbalay itu ay paday ka na makbalay itu tapi ang kamo pito ko baje kakade burera ya ito anang kalautik kang mana katawa ko pa balen isan naman ni peman na ang katogang inatikang nasa diulap pas ako mubali makpali waniriolo nasa kasi iya ro waniriolo makbali ka aya memandre ya mako ang katamu ko boleh nadigaw pandrengi kakasi tamuko makanya burera siya nanangka nasa nguna wani nang kadi kasi gago pandrengi ya mo mandre ya tuwan ni riolo makada ala ni pala nala ni isan na si masam pajasu burera makada si nabita aga nasa tamu mo burera makada burera weng kagari tamun na ya Rasulullah ya naro na pada nasang makbalay itu ada burera wenjo na tau tu na kalasyaku nasa ya mau panang kamu pimatuk kuan ni lau tikat tongan ni makin nabitang kamu itu tajang ni sisan na malam kati ang katongan ni natikang nasyuran ni makadanya burera dia no lapas ako mereka bawa kalau ko nabita nasyuran
Na de pa na subuh jadi tu 5 do je ni burero korota jangan pak mitoi ko lepa inasat de to sia kaperangan. Me kak bawa kalau ko nabita meta macawe ni subuh nakap dia burera na tadui saya burera. Betul no Pak Matin rotu dah mau tok burera na podangi nasang. Aja namu bawa kak loko Nabi Muhammad nawanawai gare. Ko carana na tama ka ukon rongi na talacak pulih seliwang. Napai sadar burera nasang. Iya di. Ko cara mutama na talacak tu pulih seliwang. Kega mola. Makadai iya nak tamun na burera nasang. Melo go Pak Guru. Tapi mapasi seleki. Lau Pak Guru ko lapas sangat. Lapas sangat nasa tapi lau Pak Guru ko. Maka da kega olah tama. Maka da burera. De, meka bawa kalau ko nabi tenasa de aja namu bawa kak. Tapi upodako maka da aga wedding. Nasabari na de utama ko piku carana. Maka da burera ya Pak Guru nak pale. Nasang. Iya roya. Tama kak lokwe. Lalu kak aku pintu. Wadito kak lalu ko jendela. Maka da burera. Nah de gagoro na nasang iya na roh. Tapi melo ko Pak Guru ko tapi lapas sangat. Iya kau mau baca ayat kursi mututu jendela musibah pintumu dia utama. Dia ulet tamai itu. Ia mimpai tama kak Pak mututu bangi pintumu. Mututu bami mula cak bami pintu na mau mula cak tama toka tapi iya kau mau baca ayat kursi na mau dia mula cak ide utama. Maka dia burera. Oh makiro pale nasa iya. Nah, tapi nasa lapas sangat. Nalapas sang. Asang kana tawa aku si sanalo si sa pajasubo makin nabi taga na sa tamu mo haburera nasa we melo ka bawangi ara sulapura ni lautikat tapi we ang kasya na pasisilera nga maka pra nabi taga nasang na Pak Guru ka makada agay ba akan na Pak Guru ka kada baca ayat kursi supaya dia utama ilalang makada nabita riolo pona riolo tu na Pak Balyang Nabi Musa mau pana bale tapi napan na tumak bicara tongan makanya ya burera ni ke jero makanya Nabi tanya nanti asih beli sih makanya burera cek oh ternyata jadi itu ya nunya jadi ya kongka gaga itu tu na caki kona nani jing ibaca ayat kursi iya na tu nak ada kotomelo matinro ibaca ayat kursi na pias sepus supaya dia na tamai kijing. Iya nero. Jadi makalah ada tiga gunana maponcok tonga moha apa aja tu ayat kursi. Ina puang Allah Ta'ala matona jelo lele metiro ya. Pada kulu Allahu puang Allah Ta'ala mana tu? Tegere Allahu la ilaha illa huwal hayyul al qayyum. Puang Allah Ta'ala mana ro? La ta'khuzu zinatu wala naum. Puang Allah Ta'ala mana? Jadi iya tu ayat saya engka tu tahu mina jelo angka loko nabi tapi iya ayat kursi puang matona jelo mana? Allahu puang Allah Ta'ala memang la ilaha illa alinato huwa alinato al hayyu alinato al qayyum alinato jadi dia juga jadi lebih 10 ko tu lapalang ko tilalan na ya kursi lari laku manameti puang Allah Ta'ala ya na tu nang katau baca ya to gage napake masuk buah gaga napake untuk pakai salama tapi aku mipa hikmah napake ya to na tu angkap baca ya tu moki ya tu nalai simak ya na baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ya romming me na pakanjaki libun na de kasabok nah nauki na panalepi malai simak ya ku ya aja nah ta baca bawan pak ya ku simak igatus ya tu gitu tama WC memang jadi masalah ya Pak napa laba Imam Malik tapi maka Imam Malik hati-hati kok simak salah paham mau jadi itu kok akidah itu bahaya asaba angkat tahu maka da iya simak mega je mako apa cuma iya ro akidah perlu palempu apa ma iya ko bangsa na tahu de nama kanjak pahan na pakai nasani ro pasalama nasanya rupa salama pada cicing itu maka hatu ga cicing atau riolo nasan iya nama kanja na pakai ko padangkang ciciro angka paramatana nasa iya ko paramatako makanya ipake dangkang iya ko pajaba makanya na pakai iya ko pa agasana to mengurusuk makanya na pakai
Makada ka aro ya dia siya mana na tau musrik mana na ya makwe. Pa na yakini mana makada ka. Metta mana mak guru uite ka pekku ya carana tau pandita riulo nang kaje palaba ipake simak palaba pake anu baraka. Lau kaji nak kado tanya je pe iya masalah idi masalah paham. Tanya masalah idi masalah paham. Makuye maka dia ko angka aga-aga papole guna wat ditolak sukara rilene puang Allah Ta'ala yang tiasa mapak dua. Jadi ya ku yang enggak maka dia ciciku pas salama kak salalak dan itu. Iya. Tapi iya naro to pandai maka dami puang Allah Ta'ala sininna nuna panceji angka mana gunana. Termasuk cicing para mata angka gunana. Tapi tania cicing makke guna puang Allah Ta'ala mi patamangnya ki guna. Ipadai apie. Ipake manasu. Nasaba palana nasabari nakiguna. Tapi aja ta sompai api maka daas api mi nasu inandrewe. Itu kau kira. Itu gare tatan mana gare. Pak Burah. Ya ko mapat diulu kita andre panadol. Napa aja ki mapat diulu maka dawe Pak Burah pasawi pat diulu ku salah-salah itu. Gare. Tapi kaya ni ridi masaworo ipau to. Alhamdulillah pura mana mandre panadol nampa aja mapat diulu ku. Itu mapak dua tu ya tu. Jadi iya ro Pak Bure angka gunana tapi ia pasawila saya puang Allah Ta'ala sampai itu maka ada Pak Bura tanya mak Bura ya tu ampai doktoro itu noki kayak nona jirus di bupati membaca mega tu taruh noki aga noki doktoro ke lona bolana dia itu nak kada menyembuhkan penyakit jantung menyembuhkan kolesterol deh maka dami mengobati. Angka gaspandu taroki maka dah menyembuhkan penyakit kanker. Dia gak maka kami mengobati. Semua bicara gini loh. Naburai lasa kanker dia nak kada napasau. Ya tu ampai Pak belum Pak Bura ko pasai itu pakai ni. Oh nak maka tiga lasa naburai dia ni napasawi. Itu rasa kasih tahu makutana Pak Bura kaya nasa Pak Bura asam urat Pak Bura ata Pak Bura padiwat ta pokoknya ada pemana kama kerami Pak Bura ya kumuan rina dia nasa usabara kok kan Bura ini mami jadi itu dokter dia itu nak ada menyembuhkan maka kami mengobati nah Bura ya Pak iya pasawi puang Allah Ta'ala jadi lokamaki sama dokter nala ni dokter edita 10 juta Pak naburai kita kada nalabangi di kuna dia nasaula saku nama kada ni mamia doktor emang obati dia nak kada menyembuhkan napura ni na burai sabara ni ko dia nasau apa iya mapasaula saya puang Allah Ta'ala jadi ya doktor itu gas nama bura ni dia napasaula sa ya Pak iya kene doktor pasawila saya Pak dia naga ya ko doktor ahli kanker tolo tak apa aja tapi nama kayak doktor ahli kanker alina anak kanker itu jadi makom itu anuna jadi ko agama itu tapahan pada dia itu gaga mapamulai pokok rapalat tujuh panda tasapan gare makada banam itu mengobati dia gaga makada menyembuhkan apa nang ka dokter nakada menyembuhkan naliwan di puang Allah Ta'ala tuh itu gare jadi ya kata makbura maru ya pada mi kata tu naru ya makada maji ya no makan nalasa lai ruya. Nah dia demi paja tu yang kamu ronakan nalasa kan dia memang tu puang Allah Ta'ala mi pasawi. Makira puang Allah Ta'ala mi pasawi. Jadi usaha tak iya ro, tanya iya ro. Kemana gunanya tu? Termasuk iya tu Pak musyrik tu iya tu pakai batu mahni. Pak kan nama koko tu irna balu Cina itu. Engkau tu lagi Pak daki oko 5 bolong. Engkau tu ya golong-golong. Maka dia makanya untuk terapi kesehatan. Sehat tahu mapak dua tu ya tu to melo mala dasar ya na rumah kada sinin na sewa na panceji puang Allah Ta'ala angka mana gunana ya pi gunana ya ro polokui puang Allah Ta'ala aja na ya ro mulia kak bendana tapi puang Allah Ta'ala makiro ya na riasang akidah jadi ya na tunang katau pakai sima ang katau pakai cici maka makanya para mata makohe tanya para matana makanya okomiro nataro ka istimewaan pong Allah Ta'ala padon na apie
Yo kumiro api na taro palay mina taro kopi ya kene nalaga ipalana na mo tanasu nan reta si tagnaula dito na manasu ko palana minalaga yan to ampe Nabi Ibrahim ina patapulo ihaso na patapuluan ni nalay tunok kilalan na api dia na marigaga nasaba nalaga ipu ang Allah Ta'ala palana api ang kamuy api na tapi palana nalaga. Yan na to na ko kayakinan na pakit makada na mo maga pala na matan na soy ko nalaga ipo nga lata la pala na lokuya di mo palaya urasaka makiro. Jadi iya mana itu na pakit na makada yan na to na guru ito mo to idiolo makada pakanjaki pak dong ngamu na saba iya to sipa mi. Yan na to nang ka ni ka sana ro rabia ga alwadawiya rosa na makada namuko ka ilalan na naraka na taro po nga lata la ko na masimo ka din marigaga. Apa danan re ko pinaraka ko na masiko puang ito yo pati di makada katopa tau salah-salah batin magian ka konaraka melo ito ko kira betungan na dega gawat di makasola papole guna tolak sukara sangadin na po nga lata lamana mi mator yan na to na pake gurutta kalisiden re manurut ceritan na gurutta Profesor Dr. Rahim Arsyad biasa curitan ko gurutta kalisiden re almarhum almagafurlah si baway Pak Kahar makada namo si pulumanang sinin na taulinoy melos solani ka na rekode na pakuelori po ang Allah Ta'ala diw marigaga lay temba igurut tadi na kan na ipiluro ipalesse ipiluro ya ba miro kayakinan na dito ka bacana de ga na baca makada ba minato ka ba miati makada namo si puluman na tawe melo solangi ka ko de na pakilori po nga lata la diw marigaga makoto nga kita niya ro baca yo po ini ko to melo mamusu po kamana niya baca kaniula ubasye na la kaman di jadi wakiro itu si Pak Kahar agan apa makada ya watakale ko po nga lata la makiboy ya ro sanjata rupa taumi makiboy de na mungkiyasi akibwa na rupa tawe na kibwa na po nga lata di na mungkin ngero senjata di solangi ka na tau mi makiboy senjata yo pe takale ku pangalata oi iya ku iya tu itapa makanja tapi aja mau tabat tama kada i melotesi materu to Pak kayakinannya si salah nyedo kiro tapi aku ciani tamak ko awat dini iya na to ampai to mato riolo kong kagaganan re nakar lasena alay Pak Bura iya na ro ang kabicara makoro yo pidi makada kendro ya Pak Bura yan ri mata ana along itu manre sapi manre ulu bembe kadai kolesterol na ya takanan na aga tau dai pananre na malasame man lah kira jadi iya na keyakinan na pa kita jadi ulama-ulama kita itu dari dulu pakai makoro tapi ya ku ya aja nah ibaca ya Pak dong ya naro nak makada ukilala nagama yang khususia malaikat ang kay pilih malaikat Jibril padahal itu betul-betul Pak padahal betul-betul ya jadi sitongan namo de acara masubuh aja tersalai masigi eko de napita tanah namo de acara masubuh onroki masih sikiri nopi manu na paki masu apa itu manu macala de na kolok-kolok macce tu manu de noni ko de na no malaikat de noni tu manu ko de na no malaikat manuk lai ya tanya manuk birang tu 5 kotok matan lo manuk lai jadi deno ni tu ke gawat tu no ni manuk tetek 10 sik diliwa atau setengah nasi di moni tu moni silele ternyata itu mapacekeng normal itu moni tu magina no nasaba manuru nabitah desa nama kada iya tu ko moni manu laye illau dokko apa mita tu malaikat nataliti di Yoko Amerika Pak Ero Amerika magala mi matto mi mana misang rupa-rupa nagaga nataliti makada magi ya manu magamatan na manu ternyata ya rumatan na manu lensa na matan na manu naita anu maputewe ya kuidi tawe tidak bisa nita anu maputewe oh iya naronah kada naya malaikat cahaya putih nita mematto malaikat jadi ya komoni manu illau dongi na sanabita apa okku itu itarima Pak dongang kaya kawatuno ni manu iya ko 1/2 malam yan na tumpay moto tayo mas pajat tahajud pagka malaikat aku tuno khusus yang kedua melo subuh monito to
Tate apa itu moni nih? Si tengah apa moni? Apa malaikat penjaga malam? Penjaga siang? Apa ia makoko itu ampai memalada tinro nanti ko subuhi? Gitu. Memalada tinro nanti ko subuhi mage nasabak dua kelompok malaikat aku tuh si runtu. Angkai malaikat penjaga malam angkati malaikat penjaga siang pada petugas na Pertamina. Ia ro jagawannya si bajaga soy si runtu iko elei. Sebelum rewa ia ro pajagawannya ang kami mani pajaga soy. Maku mati malaikat jadi itu nang kanalo balino ina tulinon roha malaikat. Ia ro jaga eko waniwi no iko rewengi. Ia ro jaga eko asoy ia sebelum subuh nano si runtu niko subuh. Ia na tu ampai makada ia ro sampai jas subuh na saksikan malaikat. Nasaksikan malaikat, nasabak dua kelompok malaikat. Ia na tu ampai makanya tu masih dak ke subuh. Apa dua kelompok malaikat di lodonan. Aja mau na mega pak, namo dosa bumi. Mau dosa bumi. Apa ni lodongan malaikat ternyata jitu ganna imon ripi na mereka. Tapi ya tidak tahu kasih si asidak kaki eko ya aja tak ada sogi pak asidak kade itu lekale pasidakan atau kasih si. Pak ya kong kata kasih si 10 sabudi na nasumbangan 5 sabu na 50 tu persesak. Orang perana nasumbangan tau. Tenegare. Misal nang katau oko si ratu juta di no kubangi. Nang katau tau kasih si 10 misa budi na perikanto di gaga di no kubangi. Na layar dina 10 sabu 5 sabu nasumbangan ngoko masigi. Berarti 50% orang parana nasumbangan. 50% dina. Ya ro tau sogi on angkai dina si ratu juta kubangi. Na 54 juta masumbangan apa di pada sumbangan tau kasih sile. Jaja mau cigau iko tau sogi makan apa sumbangan ku cek dek mau payah tu. Dia mulai kali tau ko so kasih si. Ya na tenakal nabita asumba me manori waktu macipimu. Na sabak maga de na mulai kali ko sogi no. Apa aku tahu kasih asin nasa 10 misak budi na saya lama bawa ni. Ya to itu. Ya aku tahu sogi na si miliar di na nakadalam na bawa ni bakasong ko na. Pari ko din mapat diisi. Apa makan wesi dia tuh miliar tapi dia ya ko nilai makanya tuh sakai mapersen nih. Dia nakada nabita 200 sabude makadami 2,5%. Si ratu juta di tak sakka na 2,5% nih. Si di miliar di tak sakka na 2,5% to mi. Nya na tu ampai tau kasih si ko 10 sabudina. Ya ko nak bereng 5 sabu berarti 50% nak bereng. Ya ko enggak tahu sogi na meloto mak bereng 50% na si ratu juta di na bereng 50 juta. Empat di sini. Makiro jadi pe makadaka salama kasih siki asumba meman. Aja tataja ngeleta sogi pak denan tu lekali semangat ko sogi ki. Ina tu ampai pak makanya tu koto kasih asi. Ilau doni na tu kasih asi bataru. May kay kangka na. Itu yun tu nang kataw panrita makada gabungkan kami ke dalam golongan orang-orang yang sedikit, golongan orang-orang yang miskin. Magay nasabak mega nilai na pasidakan atau kasih asi nito sogi. Dito ka kapat tau sogi hukum sige. tersinggung kamay. Pak itu ko tau sogi melo mematumi tu singgu-singgu cede ko mani. Oh iya, jadi makadaki 5 sabu minas sumbangan yanu iya si ratu sak bulau kala deta kala ikalai. Apa 50% palai ko kata 10 misa budi na say berek ban ya tu jaban 10 meter sak buku na si ratu tu perse dina nak bereng iya ditasoge ko si ratu juta di talo mana ni tala ya si ratu juta tabala tame masige na pawat di pada bi dia patakala he. Jadi itu apa makan aja tapi cigau ini tasoge makan mega mak bereng iya kota kali si bawa ganna waram parata dia na si aga tu menjadi salama miskingi ta asida kaki tapi mega tu tau kasih si maka cigau na sudah bita tau kasih si maborro na cacala ada pengala taala pas 10 tu tau dene kita ko pengala taala ko sinumon riak bokori ega tau malolo na makutu tau matoa na malampi na wanawa mega tu tu matoa malampi na wanawa matoa ni na tu 5 ganero kasih darat kumana we urusnya tu ngamu de namo pak namo loko darat de tu muat darat de tu dia mo pa tu magan ya nuku iya tu ngolong amat yang mo nama nama ye
Anto lima nama namin tiya sa toma-toma lampi nama nama na mopo na nanu manato mga ganyan ropo kuha ganyan runan rekindo dino lato ke mana ka to liya ro nama ale muna na sitya po nga lata lo tau makiro to lima lampi nama nama kemudian ay makunrey na makurasiri na sitya to po nga lata ala ya mana na patito iye to kilo pada ulah yang mana naro na po ngiya ito pandrita na mango ulama na mango umilo manak murusi agaga ang kasiyano alina si tamang kacede-cede ang kasi alina tamang kasi agaga pula alina si murusi pokok na nakataniman ay iya bahaya sini na organisasi alina mana makatani sini na jaman-jaman alina mana may murusi ina mo jero pangurusok masigi alin na to bandahar, alin na to sekretaris, alin na to ketua, alin na to pembangunan, alin na to kepala tukang, alin na manang. Kami to tahu mako tu pak, kami to tu pengurus masih mak dupa angka goncik Inggris, goncik Inggris, panitia goncik Inggris kaya kali nama pajalak dinamo, alin nama apel, alin nama patulam, alin nama pajalak kasih, alin na to bag, alin na to kamal, alin na to yang cajiman, goncik Inggris ya tu. Deka minalin kita, alin mana memurusui pengada apa orang alin na to lotoko, palaporan alin na to, goncik Inggris ya tu pak, goncik Inggris ya tu layu kuruk panibar rajan na bau elai putak pemakai, kemudian nak kata tu panitia goncik pas, cik di mini sana jama, apa tu lapu bawang. Yan alam mapato radio tapa masola radio yan alam mas telami tapa salah-salah tapa storing jadi cini baca mana nih mapato lampu bibawa siapa dapat dia selesai kata panitia mako tu angkato tu panitia gonci pokah gaya saya suruh pato lampu nasa bitau karena kontak suruh mapato radio nasa ini bisa masola gitu patu tapi tama panitia kata tu panitia kedua yang kasih tahu ya miku pembantu panitia teh si pembubaran gitu padu patu jadi itu tahu lino ya pak aja mau kotomala pengurus upata manamnya ketukung ketuda meroro ini makotiha angkat tu tahu kutulis ya protes nah tapi dek tu je nak protes maka mak dek pina pemandanak lah pura pirapat tenas sunah betul lima ke kebicaraan lah pada waktu narapat dan memete kata tahu mak tu apa diisi dah taruh gitu nah semakin nak koro makali lain hita makin nak kata angkat tu kutucia perubahan pun kagak kami bangun asai paku bandar itu juga gunaan itu koro jadi memang dalam kehidupan ini mak dupa jadi itu apa ya makadaka itu tahu angkat tu tahu kasih nangga biasa mi kong ke masalah angkat tu tahu stres kong ke masalah apalagi kong masigi mako yurusuai makate ka panu jadi itu panitia masigi sabar ki kong kata mana nak amak ko bawa ni tangkalingi makado mako asirupe pangiloran nah apa ya ko pangiloran na jamae melo ya curi manang warna pelangi masigi tah Pak Kuto macet masih ke makan dapat cek putih atau makan cek kudara atau makan cek ridi apa padahal itu dia masih nah iya kenro itu sampai dia nak kada kepala pembangunan maka dami ketua pembangunan dia nak kada kepala tuh Pak Iko maka dia kepala puluki ulunna alina tentu kami macoba mitawe ya ko maka dia ketua yana tuh si pulung ijo rapa asli rapa epipigau itu kan makna tu teh kepala desa dia nak ada ketua desa apa pak desa tentu kami makna tu teh kepala tukang dia nak ada ketua tukang kepala tukang tu apa punggawana pun nak guru nak ada pakui ini itu iyo maka apa tu ketua pembangunan mancing kepala dia pokoknya rapat teh saja bawan nah iya pepatan tu dan dia itu dia main pasu tahu aku itu kan kayak jadi pak masjid itu adalah milik kita bersama. Tapi luar biasa Pak masjid kita ini kita bersyukur. Tahu-tahu saat berubah. Itu Pak Makomiti itu masjid Pak Yakodena berubah panitia lay romba. Nang ka masjid itu limon robi makwaro. Itu na berubah panitia lay romba apa dia itu na pa aja tama dalik na masjid.
Iya. Luar biasa masih kita tajagaiwi Pak Berejana mak namanya, apalagi pinggir jalan begini ya. Makanya dini tari pala. Pak itu ya masih dilalang ngopo kada aja nemu tari pala supaya ko lepang ite menyama ma parkir oto. Dini lepa makalu yo poko de pala na makanja ni ko makiro. Pak magi je pala ide to je nalawe bita tau mi nalawa pala. Ya ko panga de na nalawe ko pala. Nah itu yan nanti ampe ko BTE po itu bola BTE pala nang katatalu meter layase nape tarie puka cana itu yan aku mesti runtuh beli bolamu. Tapi dia pasal nama pajak BTN bangunan tidak normal. Mak bali bola teh dan sisang gitu. Mati pi bali bola na nasala mati ya anu pada 50 lagi malasah. Itu ko BTN itu tanah ini garik maka dan niga boleh orang kada bisang. Yo poko maka dan katawi sapa asa jalalo nasan na tapau nomor na bana bola na apa na runtuh. Jadi majati itu mundur ko BTN Pak. Ini sisa-sisa tahu itu. Jadi dia kan silaturahmi mana Pak Magi aja nang sini nabi ta bete ngutamai mako mana pala maka tanre ila wato papalasti yolona ma mita ulada mana aku yitai gitu. Itu tapi dia to gak kok anu dia to gak kurapang anu letak salo. Kemudian maka daka ona angka istimewa Pak. Termasuk ronak maka ayat tersalai masigi ko dia nama siang. Wih. Minya tetik ruai. Hah? Dewat jangi. Oh baru setengah 6. Dia yang nyuruh jangi yo lo kuwi tapi ni tetik ruai jadi. Makani roka apa masigi empai mega janna di. Pak angka keristeng pandeta lau runtuk si runtuk kak natanai kak maka magi rumah sigi nama kalak dega jannah dari yang kemasigi tali majannah katu yolong katu imundri gitu itu kita masigi Pak makai gajang japak kato baka apa ye Pak angka toje itu Pak kato maka tengah apa selesai kata lu teh katulu deh pernah pajah. Itu japa cara mana ya taruh memang ni malasi. Makanya waktu-waktu istimewa ajak tersalai masigi ko dia pernah masih supaya malumu dale tata urusuk dalam ilmu hikmah begitu. Jadi itu makoko apa mika ni bita langgar ini yang terakhir. Mika ni bita langgar ya ilmu hikmah dia je rona pahangi. Maka dia nabi teh ya ko macalla imatan nasoe surumanan wija-wijamu tamai lala boleh aja na culi seliwang. Itu tu itangak mo kumacala ni matan na sumelo labu apa okun itu ron na jingi masu niya nak mundri mako ko napa niya mi labu matan na so napa ni masu maselti samse gare setan. Itu yang kedua natengi nabita ipake pakangi kong kasope ina tu ampe nabita kong kasabo pakai natap panajai ya tu siya mako ko anak muda si banak dare magi anak pe sope sulara na sulara lepis sabo-sabo utuna. Sope panah. Sope memang jadi li. Na padahal naten na bitay pakai anu sope apa de na memang de cepak kalinong. Koto pakai anu sope. Niya nak darai mako ko apa niya sope agak apa ni na puji na pakai. Tegere. Angka to ketaw mato ka ciu-ciu. Sope ni utuna sulara na tulia mo paro na pake aja. Dia namanya madece pak kalinong. Dia namanya madece itu masuk di kalam hikmah itu. Termasuk itu kota manre dia nama di maliwangnya tu 5 layolo. Angka balik kong kamanu okor. Pada skapatore 5 na maliwa maka. Kato tau manre mako tu. De. Iya, maga ya nasaba iya ko maliwang ni mako maka da murusuk padale mo napaw di mululungan. Tapi ako kuyolo mo muala. Tahu yang murusuka ko dale. Jadi itu untuk ampai itu mata tarulo na paribaki. Kung katamun na apa ba dingi putar. Ya dia natik kalima. Kapo tu tubuh maka bila 5 na pada beko Iya, makun ray itu ko mak jallo iya tetu pakai pak jallo na indo 5 na misuro pakai. Majakai nyawana na jallo iya na nasibat tutulok ko atina mancaji pak doang. Pak itu makun raya betul tu pak dongan ada galau. Yo porone mandari monta saka. Tu makun raya pai mak jallo indok 5 na make ada tu indok 5 na. Na pake. Mandri makun raya dia nawat dina buka timun na ko make me itu tu.
sumpan na milalang. Di na kayo do yatimu supaya butimparu ilakai na materu Pak itu timun na raw makun raya sa eko natutu mo ko manre na mo timuriawa na rapat to. Makiro masuk na. Yang kapo tu makun re manre macam siapa? Wah, di nak itu. Jadi itu ilmu hikmah. Makanya yang maginya sang ilmu hikmah, ia tu na larangan na makadami pemali dia nak kada haram. Jadi aku makadete pemali berarti larangan ilmu hikmah. Maka dia kamu pigau demu madosa cuma napangaruhi kehidupanmu. Ya na to nakada pemali sandre ko do pintue ang kami to ko kita ni Imam Sarnuji magay nakunri dale ya lulu kang anu pakewe nakunri dale. Itu ilmu hikmah. Kami to ulama na khusus makirot termasuk Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Ina to ampe to matotar dulu ka pemalina. Itu dinawat di masarikuan ni ang kami mato nak guri angka. Umak baca mana mak baca mana napo lolo ngamak dia mana naja satu motor dulu nampara mak ada pemali nih pasti luta itu jadi itu dia nama rigaga demi nanu mito pandri teh nalemi makada ini larangannya bukan haram tapi disebut pamali ya kupiki larangannya haram atau dimakruhkan kalau bertolak belakang istilahnya sih belikan sunnah jadi ajak nama gampangi pakai kalimat bid'ah. Kita pakai kalimat makruh atau haram. Apa aku maka daki bid'ah capak na neraka. Ya aku maka dari makruh dia natang meranaka. Jadi aku maka dari aku tami masigi aja atau tetap alayolo sunnah. Ya aku aja biota makruh asalnya. Apa si balikan na tu sunnah pak makruh. Meki manre na lima abiota tetap pakai manre makruh itu. Nah, sebab sunnahnya tangan kanan. Jadi si balikan na tu sunnah pak makruh. Meki matin rode tak jenne makruh ya tu apa sunnah nak jenne ki jolo. Meloki berhubungan ajenne ki jolo. Mega foto to mak buta taru. Mak bila melomi. Itu ya na tu ampai berhubungan itu natur agama itu natengi nabi itu sebelum berwudu. Maka berwudu sebaiknya. Tapi jadi kude tak jenne makruh. Pak sunnahnya berwudu. Meki matoba ajenne supaya kan ukui laga kota kalewe dalam keadaan suci. Itu cuma ya kau wanita halangan haid ya teto si mak jenne karena ibadah wudu adalah ibadah sedangkan orang haid itu tidak bisa pakai. Jadi di makunre ko halangan ni aja tak jenne melomatin ro mak jenne aja pi halangan tak jenne karena berwudu itu bersuci. Nanya tahu halangannya dia memang pacing. Makiro jadi pak kata tu makun rena sah tu mak jenek bandar aja dimakruhkan mendekati haram kalau Imam Syafi'i bahkan ada pendapat lain mengatakan haram yo korone dalam keadaan junub dia merigaga magi ni suruh ki mak jenek ko melo berhubungan cakarudu kamai bayineta na berhubungan ni na takut monrodara mateng tu mak bicara bija-bija pitu tau dalek ko mak bicara malam-malam matu buku-buku na tu lemak-lemak mana ngalena dia nama kanjak pertumbuhan tulan nari ko tau cakaru du berhubungan ya nang kana anak pitu tahun ni natu lima kadami amma apa lanro cakaru du ya tu ya natu jadi ya natu nak hati-hati tapi itu matoy kak dia nah anak maloloy mani jadi ya tata aja neki itu natu na mega wita ko kitab hikmah pak desa ruwa guru-guru yang kemana nih anak pemeleni cakaru du ka jauh berhubungan nasabak meta tu napa mak bicara wijammu yang kedua mutat du ibainemu berhubungan paspor berhubungan langsung matinro tamak jenne tamaga okon itu nama dari mati lempat tangan anak maliwasang atau berhubungan palasang anak Thomas solak dak bantai itu jadi makan jak itu pakai adaannya itu jadi sampai makan aja na sambara menre makan jaki itu mangoto lagi tena tahu cakaru du menre mendaritanya pintu enola apalagi kok berhubungan jadi yang kemana tuh ya tuh sampai banyak termasuk imangnya itu imangnya pak itu imangnya ya ling keistimewaan milau dong ngisat na kampung yang payasang imang ilo doang jadi imangnya aja nutul lido sendiri aja tulini pada roka Allahumma ajirna itu ro ilo doang ngisa na kampung aja nih ya bahadere mak bere jamak cek dek lah dan itu kok bere jamak mati ilo doang mana ngisa na kampung
Kita baca Allahumma ajirna tapacu manang aja takal Allahumma ajirni. Pangkat tu imam makadami Allahumma ajirni alena ba meta masuruga imakunru itu. Itu apa angka mana tu tomatohi Allahumma ajirna. Ya pekutannya mak mutata tilodong Allahumma ajirna. Indo ta ambo ta sila surat ta. Makanya jangan pakai Allahumma ajirni, pakai Allahumma ajirna. Nah sebab angka dalilena ku ampusakum wa ahlikum nara. Jagai alimu siba keluargamu dari api neraka. Nah itu Allahumma ajirna maka dari neraka podang nabita ia kuna baca mui ummakmu Muhammad katalu atau kapitu ia tutu ipintuk kuna dena tama. Yang katu palacak na pintu na neraka. Jadi maka dena neraka ya kumu na baca lau tutu pintu kuna dena tama. Itu ampai makun rutongang iko deta tama suruga. Itu nang kana Pak dongang terutama Pak Bange Pak kamu gigi Pak Bange kowe. Alhamdulillah. Dia kacau ya palana Pak Bange. Angka desa dalam riwayat Al Hakim maka dia tu kau bangi teh sini ne romang kalingengi baik ya anu marako anu marica itu yang beristighfar di hadapan Allah memohonkan ampun orang yang azan. Tu barakat na Pak Bange Pak. Ya tu ampai yolo itu tama suruga Pak Bange matu. Made cau to patu lampe alon ko hak desa. Jadi matan ratu Pak Bange de cau lampe alon. Napa ni angkon ron aku suruh gay dalam matandre nonroy. Magi na matandre Pak Bange na sabak diga Pak Batar lamba. Dia tu ga Pak Bapur rapi batay nangka. Yo po imang ya madari may pika matay nang kalolo. Itu yun tu ampai mata jawat tu. Jadi di Pak Bange luar biasa. Baraka lopo ya tu Bange dan itu yang paling banyak mendoakan gitu. Muazzin. Jadi syukur ki Pak jama-jama marat gitu tu Bange. Yaitu sampai ku masih Pak makanya aku megay Pak Bang agar na italu supaya megay itu tama suruga. Itu jadi iya agar italu jadi menyamat tu nyawana. Angka bolaan aku suruga. Iya Pak dito ga Pak Bak di nasampaja di. Iya gaga. Iya napa ni ko salay ban na dito na to manoko. Yaitu sampai ya kui masalah puat apa makrat. Nih itu ko Pak Basala makanan. Lesei. Jadi menyamang itu bangin manca jimang. Kini wa dingipili Pak. Lebih rami manci Pak bangin manca jimang. Tapi ya kok taman masjid penutup taman masjid memakmurkan masjid insyaallah jamin. Apalagi ku masumbang luar biasa. Tapi namo de nalong ko malau masjid ku masumbang Pak. Engka to bolan ku suruga. Aja tak kada dina kena sembaja yanu kong katau dina sempaja na to 5 sumba mo ko masjid Pak angka bolan ku suruga. Namo dina sempajang dewi na tamah. Ya kibuar mi bola sak barak kok Pak Deka kunci nemu bola gitu ya jadi pasangi jaga silaturahmi aja nato si salah-salah tetap hanya karena perbedaan pendapat kadang kita itu siap bukorang aja apalagi caleg macawe Pak aja na pada tapi ini caleg sama kanja kata sama kanja tapi ini aja na tapasa makan majaya anu aja tapi makanja apa itu kutung ka makan majaya makanja ya Pak beluk sampu mi itu. Iya, Pak itu si tahu de mana dia tu gak suku, tapi aja tu si namelo pi wajah apa itu pite. Kami kata tu caleg tu 5 beri ni gola kasih 5 beri ni agak aja kongkat nalingi tapi nak bani kada bawa ni tu kasih sia aja nenek ngoleng kamu ya gola kasihku. Pak ya ko tandre tu tapi dia tambah dosa tu, de nama dosa. Maka maki kongkat caleg masuk nama 100 sabu 200 sabu si di juta nak beri dia nama dosa. Kota lain dia nama dosa. Itu tomak bere itu nama dosa tama miranaka. Kama kadami hak desa arak si wal murtasi pinat atau isogo si batau masogo pada pade tam ranaka. Dia nama dosa. Pak eko mandosa wa ditoba ya ko naraka de gatoba. Api naraka pap bisai. Makir. Jadi di bani kong kami kita menaranaka magampang alabani kong kabawangi. Jadi itu cale isitongan antara kangi guncita meranaka ko nabawangi lipa. Nah dito je nang kabita calik bawa lipak soli. Lipak sempo tomi. Anapa kata lipakin akiki. Yo pokoknya HBS na bawangi. Wah, menyamas. Iya, jadi dia kata angkatnya tu Pak Capu bawa matu. Iya, pada termasuk tim sukses ya. Pak dia tu gat. Jadi jam-jam ngukulino makan jalan ada Pak. Sukses mataru tim sukses. Pak namui kala punggawana sukses toh. Pak tetang katawana. Iya, tapi dia tu gago ka. Ya kung ketersinggung memang. Akhirul kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.